hotá fúnilam. Becá-becí cúkuriya, hás goríyoré intanecnal loór bútot tákiyoré añára ham gorí zaiyúm, añára fáith gorí zaiyúm. Intanecnal loór bútot tákiyoré onoráre Arkanor mazé góliyoré, ostoro dóriyoré, ostoro loi maramari goríbolla, éilla intanecnal loóye zaito hoibó né? Ekkán. Kiyólla en hoilé, zibá néki Thúnkin sáheb asé íbayé hoódde, añára intanecnal loór bútot tákiyoré añára fáith gorí zaiyúm, añárár koumolla añára ham gorí zaiyúm. Añára US, Amerikár mazé, Londonor mazé, Tháilenor mazé, éilla, Osthéliyar mazé, hár ekkán zagat iriya uggúa udaháron. Iínot tákiyoré añára, añárár dil onorálla bóliyoré becá-becí zole. Añára esit táki baade yó añáráttu gom noláge, Arkanolla feth fure, eén hoódde. Óu mor báiyain ókkol, hás goríyoré maisthor Thúnkin sáfe, Kusúling sáfe, zedún né hítara 12-13 zon manúic aiccé iíne, aññí edde onor furani loiyóre, Arkanor manúic ókkol loiyóre, nizor decítta, nizor faijja, nizor Arkanor Ruháingga báiyain ókkol, mousasa ókkol, éilla baf báiyain ókkol loi dola óibolla aiccé dé, tóile añára yían buzí. Óu mor adoror báiyain ókkol, hás goríyoré añáráttu nizor wotónor mazé waafes zaibólla bóliyoré ham gorá foittóu dé zagar mazé Mog bagir átor mazé zai-zai Malécia zaibólla hoói-hoói, yoót ókkol, añárár juan báiyain ókkol, Arkánor zobinottú duk hoctho faiyóre kemfó góilli giyé dé báiyain ókkol, ze maa baf, ze maa burá maaré, burá baforé, hoicca bóinoré Arkánor Mogottú zulúm goríbou dé, yíanolla Bangladecór mazé rakíbolla aiccílam dé báiyain ókkol, ze zagar mazé waafes zaiyum ói añára, añárár Arkanolla añára ham goijjúm hoói, é báiyain ókkol aziya Amerika zoor goi dé, aziya nizor éilla Mog bagiré thiañ diyóre, Mogór hañsé thiañ diyóre, Mogóre thiañ hábai-hábai doriyat dhufí zoor goi dé báiyain ókkol, dhufíliyó zoor goi dé. Aziya ze zagar mazé néki fiáñraye hoóñille zendilla duk fa, éndilla duk fa dé, cóhid óile, éilla zagat jonnotot góli goi faredde, éilla zagar mazé nozair, tóile añáráttu zaa foittóu hoçé, añára zairgói hoçé? Yárbaade tóile añáráttu lecthí aiccé hoói-hoói bidec ikká-uikká zairgói dé. Tóile yíanor mazé dui path, bidec zairgói dé kúci gorí-gorí, óu mor báiyain ókkol, iman basaitóu hoódde, iman basaibólla aiccó hoódde, iman basainné añára, añára iman basai farinné? Hone hoói faribóu dé, Amerikár mazé zaiyóre iman basai faribóu hoódde? One muáddes sáf néki? One éilla buzorgó sáf néki? One Allar oli néki? Añára beggún Allar oli óiyi dé néki? Añára mosjid modorosa uñránot foredde zagar mazé ek hatar manúic noóidde. É Ameriká zaiyóre añára cúkkubaré jumá foré fán goríyoré, éilla garí loi zai-zai nomás foijjúm dé, añára éddur buzurgó óiyi dé né? Óu mor báiyain ókkol, hás goríyoré ze zaga néki aijja foijjonto añára sóke cópnot sáa noforér, nize dekír, Amerikáttu añárár Arkanor murá deikkó noó báiyain ókkol, dekénne, nodekédde noné? Óu mor báiyain ókkol, bazi ókkol, onorá, aññí edde onor bonnai gorí-gorí zairgói dé, uçé tonzim gorédde, RSO, ARA, ARSA, Islami Mahaz, fólona, ARSO, tóile ARO, eén hoói-hoói añára ziínor bonnai gorí-gorí zairgói, ziínor hotá hoói-hoói zairgói, íinor mazé añár fuainó diyé na, aññí yó zaiyé na, íinot zaiyóre ítara hóraf gorédde óile, ítararé ze honó sisthem loiyóre hóraf manúic asé íinottú aró gom manúic bicí óiye na. Gom manúic bicí óidde óile, hóraf manúice ar zaga faibou né? Murubbi ókkol, añára maisthor ókkol, dhakthor ókkol, ziín néki ulama keram ókkol éçe góliye ná. Ziín néki hóde añára maisthor ókkol eggúa síra gorí bañdíle tóile gom óibou dé. Hóde maisthor ókkol, ó mor báiyain ókkol, baazi ókkol, onoráttu dukkó laibóu dé. Maisthor ókkol honnúa fúñçot lámibou dé añáre ekká gorí hoó na. Maisthor ókkolé zool haçibóu né mor báiyain? Ze maincé holom dóijje, ulama keram ókkolóre one fúñçot lámito hoilé, áñsoitto hoilé, ítarallá bicí zobor noóibo né? Tóile añáráttu ítarar ki hoódde, ítarar icára loi loiyóre, maisthor ókkolé ki noólec dedde, iín loi loiyóre, añára zodi ki ham gorídde óile, añára saksésful, kamiyab óiyum dé noné. Ailla zailla, ki hoó, awam hoó, maisthor hoó, dhakthor hoó, ulama keram hoó, háfes sáb hoó, amir sáb hoó, zedún asé beggún mili zodi ki añárar rait añára loibollá bóli cectha gorídde óile, añárar rait añára nofaiyúm né? Tóile aziya mere muhtarom buzurgó dustó, añára bonnai nogorí, éilla nizor decólla bóli fottí uggúa báiye dil toiyar goríyoré, añára beggúne Arkanollá ham gorí giyé na. Añára beggún ham gorí giyé na. Allah pak Robbul Alomine hórafor niyote goillé dé ítaré yó Allaye bála gorí nodibó né? Tóile aññí edde one aziya hóufor mazé, dhoror mazé hoói hoói, iín har báiyaindé haré maredde, har báiyaindólla hone bonnai gorídde. Ó mor báiyain ókkol, hóde fólona gurufór maincé eilla goijjé dé, eén hoité fólona gurufe goijjé dé nuaiyér, Ruáinga gurufe goijjé dé aiyér dé. Mor báiyain ókkol, aññí onorá beggúnor foor mazé át rakíyoré hoóir, onorá edún bálai goróiya bálai goró, hóraf goróiya bondó goró. Bálai gorí nofáille hóraf nogoijjó. Mor báiyain ókkol, ze ziyót asó yían mazé fottí uggúa báiyaindé buzíbar cectha fikír goríyoré, añára beggúne ek filetot bóibar tái, beggúne ek mosjídor mazé nomás foríyoré, ek zagar mazé zaiyóre mocuwara gorí, ek zagar mazé zaiyóre larái gorí goi. Éilla zodi hoóidde óile, honékiyallói honékiye, honékiyaré honékiye mariyó nofaribóu, dóriyó nofaribóu, bonnaiyó gorá noforibóu. Tóile añára dil, añárar dil zodi ki bála ódde óile, incáalla añárar zaga ziyót yót asé. Tóile dua goríba, bídiyo cíyar goitté mon hoilé goríba, goitté mon nohoilé nogoríba, zon nái.